Интернет, араас гаджет сайдан турар кэмигэр оҕо бэйэтэ илиитинэн айара-тутара урукку кэми кытта тэҥнээтэххэ биллэ аҕыйаабытын бэлиэтииллэр. Бу кыһалҕаны аччатар туһуттан Тааттаҕа Оҕо сатабыла диэн улуустааҕы чемпионат ыытыллар. Быйыл бэһис төгүлүн буолар күрэхтэһиигэ 12 оскуолаттан 147 кыттааччы сэттэ хайысханан сатабылын тургутта. Күрэхтэһии саҕаланаатын кытта кыттааччылар сүгэлэрин, быһахтарын үрдүгэр түһэн уһаммытынан бардылар. Уол уонна улахан киһи көмөлөөн от мунньар кыраабылын оҥоруохтаахтар. Харалдан оскуолатыгар сэттис кылааска соҕотох үөрэнээччи Эрхан Винокуров технология учууталынаан кыттар. Соҕотох буолан кыттарга күһэллибит диэн буолбакка, технология уруогун ордук сөбүлүүр буолан кэлбит. Угун буллаҕына титиригинэн оҥорор дьабын, сиһин былааны учууталым Григорий Иннокентьевич оҥорор тииһин талаҕынан оҥоробут. Талах олоппоһу оҥорооччулар кытаанах тургутууну аастылар. Көрдөххө судургу эрээри оҥороору гыннахха төбөнү толкуйдатар. Чычымах олохтооҕо Николай Васильев үс оҕоҕо, сиэнигэр, ыалын оҕотугар уонна биир дойдулааҕын үөрэнээччитигэр көмөлөстө, ыйан-кэрдэн биэрдэ. Бу көрүҥҥэ кинилэр үһүс миэстэ буоллулар. Оҕолору кыра эрдэхтэриттэн быһаҕы туттарга үөрэтэр ордук. Кыра оҕо оттон туох буолар буолла? Холосталин курдук буоллаа дии. Тутту үөрэннэҕинэ улааттахтарына кимиир сүгэ доктунуохтара, кыраабыл доктунуохтара, онно куруук маннык буолара ордук дии. Ол кэмҥэ эдэр корреспонденнар сахалыы тыыннаах хаһыат оҥороору интервьюлары ыла сылдьаллар. Бырайыак ааптара социологическай наука доктора, профессор, Сатабыл оҕо айымньытын дьиэтин научнай салайааччыта Ульяна Винокурова барыларыгар сиһилии интервью биэрэр. Оҕолор хомуйбут материалларын тута сурукка тиһэн истилэр. Туора Күөл оскуолатын үөрэнээччитэ Алена Барашкова бу көрүҥҥэ бастыҥынан ааттанна. Холонон көрө сылдьабын бу журналистика өттүгэр. Мин санаабар үчүгэй дии саныыбын. Били киһи аһаҕастык сылдьыахтаах буоллаҕа дии. Киһиэхэ аһыллан, кэпсээн, киһини кытары булсан, тыл булсан, уопсай тыл уонна кыбыстаргын суох гынаҕын диэн хайаан холонон көрө сылдьабын. Интэриэһинэй дии саныыбын. Уопсай түмүккэ туора күөллэр иннилэрин биэрбэтилэр. Бу кинилэр бэһис төгүлүн бастаатылар. Иккис миэстэҕэ Харбалаахтар таҕыстылар, үсүһү Баайаҕа хамаандата ылла. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.